Gue cakep nggak? Kurang main. Lo gua namain si Dombrang. Dombrang. Kalau lo udah megar, beuh, elah. Nggak percuma lo udah 5 kali menang. Nggak percuma gue beli lo. Daripada dia, gue beli langsung mendem. Giliran lo begitu dia Cupang mulu, cupang mulu. Ya Allah, Bang. Kelakuan banget tuh cupang diurusin sampai saban hari tengah malam urusannya cupang mulu, Bang. Mai, kayaknya gue udah pun nemu jalan keluar nih buat usaha baru. Kenapa, Bang? Gue pengen ternak cupang. Lo bayangin, gue beli sekali, gue adu, udah 5 kali menang. Tuh, ini yang gue beli pertama, belum diketemuin musuhnya, udah kayak cocok. Ini, tuh, gue yakin nih sekarang soal usaha baru gue mau ternak cupang, gue mau beli, gue aduin semua, gue ternakin lagi, kan bisa banyak tuh. Bang, ini ya Bang ya. Abang sekarang mau ternak cupang nih ceritanya ya? Iya. Lah emang abang kagak inget Bang dulu-dulu ya? Abang udah usaha apa tuh namanya di sono Sukabumi? Hah? Abang ternak apa tuh gagal. Terus abang apa lagi tuh kebo mau lebaran haji? Kagak bisa juga Bang. Sekarang abang mau cupang. Abang kalau umpama kata mau dagang, mau bisnis, kudunya diperhitungin gitu. Maksudnya jangan kucuk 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 gue mau cupang nih, jangan begitu Bang. Justru Mai, gue tuh orangnya kalau jatuh nggak buru-buru celentang. Gue mesti buru-buru bangkit biar gue bisa hidup lagi. Gitu maksudnya. Nggak apa-apa ya, gue kebo gagal, cabai gagal, tapi gue yakin di cupang gue nggak bakalan gagal. Ini lo tau namanya Mat Dombrang. Hei, sekarang cupang dinamain Bang, dia juga nggak ngerti namanya begitu. Dah, gue panggil Mat Dombrang tuh, tuh kan, ngangguk kan, tuh, turun, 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 Bang. turun. Udah deh Bang, sekarang kita yang pasti-pasti aja nih di saat kayak begini ya Bang. Kita lagi ekonomi nih, kudunya mah kita yang wajar-wajar aja kalau mau usaha atau apa Bang. Jangan main banting setir aja yang kayak begitu. Ya? Mai, gue bukannya supir, pakai banting setir. Apa jadi Gue nih usaha, mestinya lo dukung, jangan lo cegat gue. Begitu dong. Gimana Bukannya sih? supir Bang, banting setir. Maksudnya bukannya abang jadi tukang sopir. Lah yang punya setir kan cuma supir. Ya Allah, maksudnya abang tuh udah langsung beralih gitu. Langsung ke profesi apa, mau jualan apa, kita kudu pikir dulu Bang, apa-apa kudu kita pikirin dulu ke depannya bagaimana Bang. Apa namanya keuntungannya Bang buat kita apa, jangan asal main gitu dah Bang dah. Nih, lo tau nih Mai, gue beli cupang ini dan berusaha untuk usaha di percupangan, ya. Ini gue udah puasa mati geni 6 hari 7 hari, 6 malam 7 hari. Sampai segitunya Bang. Nah iya, yakin nggak nih gue minta petunjuk, hari dapet cupang. Dulu gue pengen ikan arwana, terus pengen apa tuh gabus, pengen lele. Ternyata terakhir gue disuruh miara cupang. Nah ini gue pengen ternakin, gitu. Sekarang dah Bang, ternakin dah tuh suka-suka Bang dah. Saya mah udah kasih tahu aja ya Bang ya. Kudunya Abang lihat-lihat dulu, belajar dari yang kemarin bagaimana pengalaman bisnis. Sekarang mau bisnis cupang begini, lihat dulu nih Pak Edahnya bagaimana. Sekarang ya Abang udah kagak ngerti dibilang gini, serah dah tidur sama cupang kek, mandi sama cupang kek, serah dah. Ah, saya udah pusing banget bilanginnya. Ya kenapa jadi lo marah sih? Mestinya lo ngedukung dong. Ah, Itu udah, Bang. namanya lo ngekat perjalanan gue. Lah kagak, saya mah cuma bilangin doang, baiknya kudu demokrasi, apa-apa diomongin, jangan main. Saya maunya cupang, jualan cupang, itu sama cupang. Lah ini kan udah gue omongin, Mai. Sekarang gue mau usaha cupang. Itu kan gue omongin. Sebelum gue beli cupang-cupang yang lain, sebelum gue bikin kolam gitu kan, Kan di ya. pojok sini. Kan di cupang nih, ayah bakar nih, ayah masak aja di dalam Lah, ya, lah, makan lah, cupang. lah, Mai, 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 Mai. Ya Allah. Tuh, teman-teman, ya, ingat, manis pahit itu adalah sebuah rasa. Jangan sembarangan bilang manis atau pahit kalau belum ente ngerasain, ya.